I ngéda me yé ikété nkuu me nkon bé jo ki jo woñi inyule Hilôlômbi a mbolna me i Ngog Lituba, hikôa hi Banyambe. A mbok sai, me yoña sai, sai i mbok, meñ me yé mbombok masoki ma Njame. Len me ntoñle bé manyodi ma basaa bôdô i Égiptô ke bol i Ngog Lituba. Ngéda Basaa ba nyodi i Égiptô, ba bi jôp i loñ ba nsébél len le Sudañ. I ñwet a bé yéga Basaa mu liké jap, bôdô i Égiptô ke bol i Sudañ, a bé man Basaa ba bé ba nsébél le Basama ba Mput. Basama ba mpot. Basama ba mpot a bé man Basaa i Égiptô. Jon ba le nke bo ba bimbi ni ngada bo mbai yé nyoo ba nsébél le mput nkak, put kak. I ngéda kwañ, Bon ba Égiptô ba bé ba yil, ba bé ba nkal le ba gwé loñ yada ba nsébél le Put. Ndi loñ i, mut a bi yina bé a yi hee i yé. Ba bé ba nkal le ba gwé loñ ba nsébél le Put, bo loñ i, i gwé lingwañ ngandak. Bale ni ngwés, Ni la kal le ni hop Pulasi le i yé paradis. A bé ba nkal loñ i yé le ngwa ngandak. Hmm. A bé loñ i yé i yé kédé nditi. A bé loñ i yé kédé nditi le mut a bé ba yi hee i yé. Ndi i bet ba bi nigil mbok i kwañ kwañ i ba nsébél len le Égyptologie, ba nhégda le i loñ i, bon ba Égiptô ba bé ba mpôdôl. Nlama ba hono i pes i likôl li Afrika, bo ipôla Étiôpia ni loñ ba nsébél le Somali. Basama ba mpot nyen a jôbna Basaa bôdô Égiptô ke bol Sudañ. Ndi ngwélél Basaa ba bé ba jôp i Sudañ. Ba, ngwélél Basaa bé ba nhebe i Égiptô jôp Sudañ. Basaa ba bé Sudañ. Basaa ba bé Sudañ. Inyule i ngéda ni ni béñge liôñba i biték bi Afrika, hala carte géographique, ni nôgda le Sudañ a yé i nwel i Égiptô, a yé nwel Égiptô, a yé nwel Égiptô. Uh, A bé le i ngéda bon ba Arab ba ôm mbom isi, ba bé ba leñ Égiptô gwét, ba lôla i, i ño mbok Égiptô. Nyo ño ño mbok ya Basaa ba yé i ño mbok Égiptô. Ngéda gwét bi yañga Égiptô i bet ba bé lo i hôla bo gwét, a bé bet ba yé Sudañ, bon ba bé ba jôp ndi ba net gwét. Jon ngada bo le man Basaa nu ba nsébél bo le Shabako a hep i Sudañ a ke a yoñ tel. i Égiptô, a yila kiñe. I ba nsébél le Faraô. Jon ngwale Basama ba mpot, a jo, a bé jôbna Basaa i Sudañ. Basaa ba bé i Sudañ. E, u ngara ki bale nke buru len ki bale nke Sudañ ngi ara tisole nyoo, ngi ara minkoñ mi nyoo mi gwé môl mi Basaa. Ngara bo tison yo ba nsébél Jebel Bakal, Jebel Bakal ba le nke Sudan. Ba le nke Sudan, ngara tison yo ba nsébél Nyala, Nyala. Ba le nke i hala yak Basaa ba hala, yak Basaa ba hala, mbai ye Basaa ba hala ba nsébél Nyala. Ba le nke i Sudan, ngara be tison yo ba nsébél le Um, ngara tison yo ba nsébél le Kodok i Sudan. Nyilga man kao bo le bo Kush, Nubi, Basaa ba. Basaa ba. Jon i ngéda Basaa ba bé Égiptô ba ba lo ba yén i Sudan, ba bol soso énél i méro i ene i ba o yo jôl le At Basaa, At Basaa, hala l'union des Basaa. Jon i méro nu i nok bo Sudan, i Cameroun u gwé Marwa. I ngéda Basaa ba bé i Sudan, ba jôp i Tjad, i bipes bi Lac Tjad, njee a bé éga bo? Ba éga bo bé bo i bem i soye, i bem i soye. Ba éga bo bé bo kukame di kukame. Ba éga bo bé bo bo shabaka. Ba éga bo bé bo mbelek. I ngéda ba hebi i Sudan ni i jôp i Lac Tchad. Ba tagbe nano ba ke ba jôp i Nigeria. Wada a bé éga bo a bé ngéé nanga nanga. Jon ngéda nke bo Nigeria, ngéda Basaa ba nyo ba nsébél le Basaa ngéé. Basaa ngéé. Ba témb ba pam Nigeria, ba témb le ba jôp i Cameroun, ba oñ i Adamawa. Kii ba bi neebe bé base i ba ôm mbom isi, ba nyodi, ba ka sôs i ngwel mbok i Cameroun. Basaa bape ba bi yégle Adamawa, bo ba nyodi bé, ba oo ba jôl le nyem nyem, bo ba ba nwo ba wo. Jon ngéda nke i Adamawa, ni ngéda mbay a yé nyoo, ni ngéda yak ba nyem nyem ba yé nyoo. Boñ le yak mbay a yiba i Basaa, inyule ngandak yap i gwé môl. Ki bo ba gwé môl Basaa, nkil wem a yé mbaya, môl ba ba yé lilem, ngada bo mandeng. Bale ba bale ba tehe Basaa, ba bi lama pôôna i ba nyemb nyemb. Ba ka sôs i ngwel mbok i Kamerun. Ba la ba bol Ngog Lituba. Ngéda ba bol Ngog Lituba, ngéda ba. Ba bi pam ngog lituba Hilôlômbi a ma tohol bo nyemb. Ngéda libôbôl li bi hoo i jôbôl li ngog lituba. Ngéda basôgôlsôgôl ba pam ngog lituba, ba mbombok bôô ba bé éga bo môl map mana. Mbombok ngok, mbombok mbok, mbombok njel, mbombok bañ, mbombok ba, bokbok, mbombok ngaa, mbombok nsaa, mbombok mbombok bias ni mbombok mbuwe. Ba mbombok ba mbombok bôô bana bon ba bé éga Basaa ingéda ba pam i Ngog Lituba. Nkaa le nkaa bé le ingéda basôgôlsôgôl ba hebi Gara béñge matén momasôna ma yé nwaa le mbok i Kamerun. I matén momasôna ma yé nwaa le mbok Kamerun. Ngara jôô jada di yé mu bobasôna, jôô di yé njee? Jôô di yé nanga. Ba nkal bé le nanga nyen a bé nsôgôl nsôgôl matén mana momasôna. Tole nyen a bé éga mo. I bol i Ngog Lituba ba kal le bambombok bôô ba bé éga ba bé pam i Ngog Lituba i bet ba bé éga Basaa. Me nkal bé jam nano ndi me nyelel bé manga mam ma basôgôlsôgôl. Mbok ye ke mbok ye bañ mbok ye ke mbok ye bañ. Mut nunu ba nsébél le nanga nanga ndi ba mbombok bôô me nsima béna bôt ba binam bé ba. Me ntiimba mut nunu ba nsébél le nanga. Mbombok nunu ba nsébél le nanga ni ba mbombok bôô me nsima bé bôt ba binam bé ba. Manga mam me yé le bé mo. Mbok ye kee, mbok ye bañ. A mbok ye sai me yoñ a sai, sai ye mbok.